Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Tengiring beriuk-riuk syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cara tengiring beriuk-riuk ucapan kalimah Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriuk-riuk bersolawat salam ojok Nabi pelungguh detiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah zikir Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq pengiring saq biase, tengiring beriuk-riuk sambung ati angen tejulu ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadu zikir Allah, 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 eleq ati atau angen pelungguh detiang masing-masing. Malem Selase saq julu nike, sampun pelungguh detiang bicara eleq majelis niki, bahwa salaq sopoq aran langan kalimah la ilaha illallah nike adalah kalimah takwa. Ie lueq aran kalimah la ilaha illallah nike. Ie teparan endah kalimah la ilaha illallah nike, teparan aran kalimah thayyibah, kalimah kebagusan, kalimah kesolahan. Napi bile pelungguh detiang tetakdiran ati isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, berangen mele sebut kalimah la ilaha illallah. Tekican kemampuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, buq bau isiq sebut kadu ucapan atau lisan niki kalimah la ilaha illallah, maka cepat lambat pelungguh detiang niki yaq tejarian isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala jari panjak saq solah, jari panjak saq bagus. Sengaq salaq sopoq aran kalimah la ilaha illallah nike adalah kalimah thayyibah. Tekican angen saq solah, tekican ucapan atau pengeraosan saq solah, tekican perbuatan atau pegawean saq solah. Nikilah yaq jari buah. Napi bile pelungguh detiang niki genem atau girang berzikir sebut kalimah la ilaha illallah niki. Tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tepeririq ati angen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari ati atau angen saq solah, saq bagus, isiq sebab pelungguh detiang saq amalan kalimah la ilaha illallah. Laguq eleq dalem pelungguh detiang saq amalan kalimah la ilaha illallah, maraq entan tesuruq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Adeq saq dait bae ilmu ni juluq. Sendeq teman amalan kalimah la ilaha illallah nike. Buq eleq malem Selase saq juluan nike, sampun tiang sampeang sebagian kecil langan ilmun kalimah la ilaha illallah. Mudah-mudahan pelungguh de tiang, pelungguh de sami masih tekinjal inget isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bu iyalah niki care pelungguh de tiang yaq berzikir eleq majelis zikir An-Nur niki. Pertame, la ilaha kanan, kemudian illallah kiri, kemudian tarik napas atau kesembuk ke idung. Nah, ye pun malik la ilaha illallah, tarik napas. La ilaha illallah, tarik napas. Mbe len angen waktu saq tarik napas. Tarik napas, inget ojok nyawe, inget ojok roh pelungguh de tiang niki. Lamun ndeq araq nyawe, lamun ndeq araq roh, ndeq tetao pelungguh de tiang niki yaq sebut kalimah la ilaha illallah. Nah, kemudian demen tuah inget ojok roh atau nyawe pelungguh de tiang waktu saq tarik embuk atau tarik napas nike. Kemudian sadarlah pelungguh de tiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari tiupan pelungguh de tiang roh atau nyawe niki. Eleq dalem Al-Qur'anul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, "Tsumma sawwahu wa nafakha fihi mir ruhihi." Demen wah sempurne kejarian awak niki eleq dalem tian inaq temasing-masing. Wa nafakha fihi mir ruhihi. Ye pun tetiupan ojok dalem awak niki nyawe atau roh isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu naraq roh atau nyawe eleq dalem awak pelungguh de tiang niki, sengaq saq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye sampun tiupan. Ye sampun tamaq nujok dalem awak pelungguh de tiang niki masing-masing. Bu sengaq saq araq nyawe, ye bu tetao berembuk. Nah, ye bu la ilaha illallah, tarik napas, inget ojok nyawe, sadar jok Allah saq jari tiupan de nyawe. Nah, niki sebagian kecil niki. Langan ilmun kalimah la ilaha illallah niki. Nah, lamun tuaq pahami saq niki, maka kalimah la ilaha illallah niki, lamun kereng pelungguh de tiang niki yaq amalan, yaq sebut, maka pelungguh de tiang niki yaq tekican jari panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq solah, saq bagus. Sengaq bagian langan aran kalimah la ilaha illallah niki adalah kalimah thayyibah. Kalimah saq bagus, kalimah saq solah. Tepesolah aten, tepesolah angen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun tuaq tekican seneng, cemoh, kelebet sebut kalimah la ilaha illallah. Kadang lun tebeng tangen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, siq berkat saq kereng sebut kalimah la ilaha illallah niki. Sendeq teman tindoq nike tebeng tangen juluq. Bayangan selepuq ruen manusie nike, baik nike keluarge, baik nike warge masyarakat. Bu pastian angen de niki. Ndeq naraq taoq ndeq temen nileq selepuq. Walaupun lueq saq ndeq temen eleq pelungguh de tiang, laguq angen pelungguh de tiang niki ndeq naraq taoq ndeq temen. Walaupun lueq saq meriq eleq pelungguh de tiang niki, laguq angen pelungguh de tiang niki ndeq naraq taoq meriq. Maraq nike entan tiaq tekican juluq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala sendeq teman tindoq nike. Tekican juluq ati niki jari ati saq solah isiq berkat pelungguh de tiang saq girang amalan kalimah thayyibah, kalimah la ilaha illallah. Kemudian setiap pelungguh de tiang yaq ngeraos, selalu pelungguh de tiang niki tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala ngeraos saq solah-solah, ngeraos saq bagus-bagus. Mbe tekene raos solah, mbe tekene raos bagus? Raos saq bau isiq pinaq ate dengan saq lupaq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala jari inget. Maraq nike. Nah, baruq sendeqneman ngeraos kance pelungguh tetiang, ie lupaq ate ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, buq demen uwaq ngeraos kance pelungguh tetiang niki, buq tibe-tibe tekican lah inget aten dengan saq lupaq nike ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki tekene raos saq solah. Laguq buq tiaq tao maraq nike, napi bile pelungguh tetiang kereng amalan kalimah thayyibah, kalimah la ilaha illallah. Kemudian teperiri pegawean, teperiri perbuatan, tingkah lagu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, isiq sebab pelungguh tetiang saq kereng sebut kalimah la ilaha illallah. Teperiri jari tingkah lagu pegawean saq bagus, saq solah isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe tekene pegawean solah? Mbe tekene pegawean bagus? Pegawean saq pelungguh tetiang sadari, sadar bahwa saq piaq pelungguh tetiang niki tao begawean adalah Allah. Saq jarian napi pun saq pelungguh tetiang gaweq nike adalah Allah. "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Niki manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buq sadar niki leq dalem pelaksanaan, leq dalem praktek, ndeq napaq sekedar tiaq bace doang ayat niki. Laguq berkat pelungguh tetiang saq kereng berzikir, cemoh seneng demen tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sebut kalimah la ilaha illallah nike, maka setiap pelungguh tetiang yaq begawean, tebeng tinget julu. Oh, saq jari ciptaan keji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu khalaqakum. Nah, kemudian saq kican keji tao begawean. Malik saq jari ciptaan pegawean-pegawean saq keji gaweq ndeq naraq lain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ma ta'malun. Niki saq teparan aran pegawean saq solah. Laguq buq yaq bau maraq nike, napi bile pelungguh tetiang tetakdiran tejulu ate angen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cemoh, seneng, demen, kelebet saq sebut kalimah la ilaha illallah niki. Waalaikumsalam. Nah, maraq niki wantah yaq tekican buaq atau hasil isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terutame sekali ate pelungguh tetiang niki. Yaq tepiaq jari ate saq solah, ate saq selamet. Sengaq eraq yaq tedait sopoq mase. Eleq mase nike wah engkah bedoe manpaat, berembe pun kelueq harte bende. Eleq mase nike wah engkah bedoe kene, berembe pun kelueq anak jari. La yanfa'u malun wala banun. Ndeq naraq manpaat harte bende saq lueq nike. Wala banun, dait ndeq naraq manpaat anak jari saq lueq nike. Illa man atallaha biqalbin salim. Saq bedoe manpaat, saq bedoe arti, saq bedoe kene adalah dengan-dengan saq uleq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala kadu ate saq selamet, ate saq solah, ate saq bagus. Bu baruq salah sopoq aran kalimah la ilaha illallah nike adalah kalimah thayyibah. Kalimah saq solah, kalimah saq bagus. Angkaq lamun temele tesolahan aten isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun temele tebagusan aten isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka teberajah cemoh seneng kelebet sebut kalimah la ilaha illallah. Laguq niki wah jari tande, jari ciri-ciri. Lamun wah ate niki ndeq naraq toq merase meriq, ndeq naraq toq merase gedek, walaupun lueq dengan meriqan, walaupun lueq dengan gedekan. Araq sopoq kemeleq saq ndeq bau sampe bundaq gati meletan. Misal, mangkin bekemeleq tadi saq selapuq manusie saq araq leq dasar sebeleq niki demen leq pelungguh de sami atau demen leq pelungguh de tiang. Ndeq bau sampe kemeleq saq maraq nike, ndaq meletan. atau selepuq masyarakat saq araq dasan sebeleq eleq dasan sebeleq niki. Aden saq ndeq demen, aden saq meriq, aden saq gedek eleq pelungguh tiang. Kemeleq saq niki pun ndeq bau. Setiap penaraq dengan demen eleq pelungguh tiang, araq uwaq setepiaq ndeq demen. Maraq niki. Niki wajib terjadi saq niki. Nah, laguq mangkin teberajah. Walaupun araq tepiaq demen, araq tepiaq ndeq demen, ati pelungguh tiang ki usahaan aden ndeq naraq taoq ndeq demen. Maraq niki. Niki saq paling sulit untuk perajahan. Laguq ndeq naraq aran sulit, lamun waq Allah Subhanahu wa Ta'ala tolong bantu pelungguh tiang. Bu salah sopoq care aden saq tetolong tebantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, silaq tejemoh, teseneng, tekelebet sebut kalimah la ilaha illallah. Kemudian tekadu ilmu saq baruq niki. La ilaha illallah, tarik napas, inget ojok nyawe, sadar ojok Allah saq jari tiupan nyawe, maraq niki. Maraq niki entan tiang ngiring beriuk-riuk letih. Ya masih pilu niki pembahasan nggih, laguq sekedar niki pemuzakarah leq malam saq mangkin niki. Insyaallah leq malam-malam selanjut untuk kelanjutan. Kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.